He's the president of the Silicon Valley Latino. Alex Ontiveros is my guest here on Comunidad del Valle. Welcome to the show, Alex. I remember when you first kind of introduced the idea of Silicon Valley Latino, and are you surprised or amazed at where kind of what goals you've attained and where you've taken this project? Yes, to be honest with you. The thing that I wanted to do initially with this was to create an online magazine, regional online magazine that's going to cover the community for the great things that we do. I mean, there's a lot of untold stories about individuals, organizations, companies, you name it. And slowly we're uncovering these stories that for some reason have not been shared with our community. I downloaded some video from your website, and this is kind of an awards ceremony. Here is some of that footage right here. I mean, you're honoring people who wouldn't normally, who deserve to be honored, but wouldn't normally be recognized. Tell us about that. Absolutely. So this particular event is called Latino Trailblazers and Emerging Leaders. And this event was hosted and sponsored by Cisco Systems at their headquarters. And the thing about it, I've gotten a little bit of pushback from some folks is that, we recognized 30 people that evening. And they said, well, why don't you make it a little bit more exclusive, just, not so many. And my message is this, is that there are so many people in our community that deserve to be recognized. And we need to celebrate that. We need to recognize them. And also we need to send a message to our community and to mainstream that there's a lot of us, and then there's a next wave, and there's going to be another 36 or another 40 and so on, that we need to continue to recognize these people for what they do. I mean, how are you able, aside from some coercion, to get into the Ciscos and some of the other high-tech venues to hold your events? Well, no, it's really finding somebody that's going to be a champion for you, somebody that identifies with what we're trying to do. And fortunately, we have some great friends over there and people that really believe in what we're doing, and they said, we're on board, we want to help you do this. What's the ultimate goal of Silicon Valley Latino? There's a couple of different goals, but the ultimate goal is to promote those positive stories within our community, right? And also, a secondary goal is to share them so that our youth and our young professionals can be inspired by what they see. Because again, these aren't normal, typical stories that are being shared, and so that's what we want to do. We really want to make sure that folks understand that there's people out there that are very successful in many spaces, and that our young, people could look at them and say, wow, maybe I could do that too. Talk about the following that you've developed since you started the project. It's quite a following. Sure. Yeah, it's been really nice. I mean, we have, in terms of the folks that have signed up to receive our newsletter and so forth, we have a few thousand people that do that. And now and something that's interesting that has happened in an organic matter is that we have a community that's formed, a Silicon Valley Latino community that's formed. And we didn't lead that. These folks started to connect with each other, and they started to get together and invite us to things. And then we decided, well, let's make it official. So now we have a membership program, and we call our members Cultura Ambassadors. We keep talking on the news here, and every station does, about the achievement gap and how we're failing at this and maybe not as proficient at that. But you've found, as you mentioned, some success stories that contradict all of those statistics. Absolutely. There are so many folks, that are, for instance, I was meeting with somebody that just sold their company to a major, tech company here for $25 million. And I think those are the stories that we need to share. Folks, let's talk a little bit about the next issue, the next print issue that we're going to be, releasing within the next month. It's going to feature the SVL list, 50 of the most prominent, influential, game-changing, trend-setting Latinos. You'll be one of those folks in there. I don't know how I made that list, but in the media category, come on. So, but there's some people in tech. Like, I don't think people know, but the CIO, the Chief Information Officer at Facebook, is a Latino. The same thing with the CIO at HP. He's a Latino, and my friend Jorge Tittinger is the CEO of or SGI. That's their new name. So we have these folks, but again, folks don't really know about who they are, and we're sharing this information with them. It's going to take a while. I mean, you can't have that impact, I think, that you want to have overnight. It's taken a while, but you have the patience and determination, it seems, to do it. Yeah, there's been a lot of patience, and it's been a little bit of a roller coaster ride, but we're staying with it.
Yeah. All right. It's Silicon Valley Latino, and they're coming up with their next issue pretty soon. There's the web address for more information. Any final thoughts, Alex, before we let you go? Well, we really have created these platforms. We're a multimedia company. We're a multi-platform company that does marketing engagement within our community. And anybody that wants to be a member, they could easily do it by going to our website and clicking on the SVL Tienda. We have a little e-commerce site there. And click on that. And what we do for our members, we promote them. So we'll send you an email saying, please send us your bio and a headshot, and then we help get your brand out there. So think about that for those of you that are watching us. All right, that's Silicon Valley Latino. Log on for more information. Thanks, Alex. Thank you. All right, we'll see you on the Telemundo side as well. No. Alex Ontiveros es el fundador de Silicon Valley Latino. El señor Ontiveros nos acompaña aquí en Comunidad del Valle. Bienvenido al programa, Alex. Gracias, Damon. ¿Qué nos puedes decir tu organización, tu proyecto, Silicon Valley Latino? Bueno, Silicon Valley Latino es una organización que se ha desarrollado, es una compañía de multiplataformas, multimedia, hacemos marketing para la comunidad latina y para otros clientes. Tenemos video que tú nos otorgaste, aquí está el video, es de varios escenarios que tú estás patrocinando, eventos que tú compones. ¿Qué es lo que pasa en estos escenarios donde reconoces a líderes latinos? Sí, exactamente, es lo que hacemos. El propósito de la compañía es dar a luz que en la comunidad latina somos varias personas que somos de gran capacidad, que tenemos éxito en diferentes áreas de negocios, de tecnología, de lo que sea, y específicamente en este evento los estamos reconociendo. En este evento reconocimos a 36 personas, y unas son personas que ya son más veteranas, que tienen mucho tiempo en su profesión, y otros que apenas están empezando sus carreras. ¿Y ese proyecto tú lo mantienes en el internet y una revista que también se puede obtener en la mano, ¿no? Platícanos de las plataformas que usas tú para ensayar tu proyecto. Sí, perfecto. Sí, tenemos una revista online, tenemos la revista física, tenemos por medios de social media, página de Facebook, de Twitter, todas las páginas relevantes en social media. Hacemos los eventos también con un partnership entre Comcast y Create TV. Tenemos un programa de media hora de televisión. Y básicamente es lo que hacemos. Y el propósito más que nada es dar a luz a todo lo positivo que hace la comunidad latina. Los programas, individuos, compañías, organizaciones. Y como hablamos en inglés en NBC, hablamos básicamente en profundidad de los crímenes que suceden en la comunidad latina, las drogas, todo lo negativo. Y tu propósito es de dar lo contrario, de todo lo positivo que existe en esta comunidad. Exactamente. El contenido de nosotros es casi 100% positivo. Son los ejemplos que nuestra comunidad debe saber, y especialmente para nuestra juventud, que pueda tener estos ejemplos de estas personas que han tenido éxito, que están teniendo éxito, para que sean inspirados a intentar algo, tal vez una profesión que no tenían idea que existía o que no pensaban que ellos pueden hacerlo. Pero las personas que tenemos, que estamos cubriendo, comparten sus historias y son personas como tú y yo, que venimos de la comunidad y no son así una persona súper especial, pero sí han logrado, y ese es el mensaje, de inspirar a nuestra juventud también. Hay gente que te dijo a ti cuando comenzaste tu proyecto, ¿sabes qué, Alex? No lo hagas, no va a ser exitoso, es mucho trabajo, no sabes lo que estás haciendo. ¿Te dijo alguien así? Sí, como a todos. Sí. Yo pienso que cualquier empresario que quiere intentar algo, hay gente que nos dice, ¿verdad? No sabes lo que estás haciendo, y realmente no tengo yo una experiencia en publicar o en lo de media o así, pero lo he aprendido y aquí estamos todavía y tenemos un poco de éxito y estamos creciendo nuestra audiencia cada día. ¿Qué es lo que has aprendido en tu proyecto? ¿Qué has visto quizás que hay más líderes de lo que aún tú pensabas e imaginabas que habían en esta comunidad? Sí, hay bastantísima gente que si tuviéramos más personal nosotros, si tuviéramos más recursos, podríamos estar compartiendo
historias de tantas personas, pero somos un equipo pequeño y limitado. Y una conversación que tuve con una persona esta persona me dijo, ¿qué va a pasar cuando ya no haya personas que puedas cubrir? Y claramente para mí esa persona no nos entiende, no sabe. Y esa es la cosa, es de que somos bastantísimos que no pienso que va a haber una etapa en donde ya no hay gente que cubrir. Siempre va a haber. Y tú te has recorrido en los callejones y en los salones de Cisco y de SGI y otras agencias, compañías, de empresas grandes del Valle del Silicio. De Facebook, de Intel. ¿Cómo es que lo haces que te metes a esas compañías? A mí me decían el topo porque me metían todo. Decían, ¿cómo es que lo haces tú para meterte en esas compañías? Pues honestamente es porque les platico de lo que estoy haciendo y ellos también están interesados en apoyarnos con lo que estamos haciendo y también compartir que tienen empleados, que tienen gente que tiene éxito. Esa es la verdad. Finalmente, ¿te inspiras tú al escuchar las historias de las personas que entrevistas, al ver el logro que ellos están logrando? Cada día. Este es el trabajo que he tenido que ha sido el más inspirante para mí y pienso que también para mucha gente. Bueno, se llama Silicon Valley Latino. Si quieren más información, ahí está la página de red para más información. ¿Algo más que quieras agregar, Alex, antes de que te deje que te vayas? Sí, seguro. Siempre les estamos invitando a gente. Ya tenemos una comunidad de miembros y también pueden ir a nuestra página para obtener su membresía. Ok, gracias Alex por todo lo que haces en la comunidad. Gracias a usted. Muchas gracias.